Ben o zaman da onu bu şekilde pratikler yapar. Mail'in camını açtım.
değil ya, o değil. Orada değil. Yönetim oyun yok, bir şey yok. Öyle bir... Bedava yemek, bedava emek, bedava emek. Ama hangi grup yapmış onu bilemedim. Şeyler galiba. Haydar. Ama Haydar'ı seviyorum. Değil mi? Adam oturduğu masanın üstünde ne koyduğunu söylüyor. Mesela bu bir şey yanlış oluyor. Diyecekleri değil diyor. Ama ne kadar kötü. Falan diyor. Arkadaş
Ahmet ne oldu? Tamam abi.
demedim ki. O kadar fazla. Hepsi de şurada. Teyzemler Kırmızısına yeşilmedi bakmadım ben buna. Neymiş ki kızım? Öyleymiş, bulamıyorum. Abi bunu çeksene abi, bunu çeksene bu. Bizi dövüyor abi, çeksene.